Inauguration ngunyan sa Kasiguran Sorsogon ang 16,000 na pidasong blue roses na ini kang nakaging Domingo Septyembre 10 kang opisyal na ining pinailawan asin binuksan sa publiko. 2 bulan man ang ginugol antes maman ang nasabing pailaw kung sa nakatuwang kang proyekto ang gobyerno probinsyal kan Sorsogon. Ano po, actually sir, 11,000 po ini nung kang inot kasi ang birthday po ni Sir Buboy is September 11. Kaso po, nag-coincide iningon yan, sir, kasi 16,000. Ang birthday man po kan sa muyang presenting mayor, si Mayor M. Amor, is December 16. So, araw po kayan. So, medyo like lang, pahapyaw na history po ka na sa muyang 16,000 roses. Inapudang pailaw na Blue Roses Garden, tuyong Biyernes asin Sabado. Kada alas 7 ning banggi sundo alas 9 ning banggi sana mo na inibukas. Alagad sa maabot na Setyembre 30 sundo Oktubre 30. Urual daw na ining papailawan. Dakulaon po ini sir na tabang, lalo-lalo na po sa ngaran kang turismo sa samuyang lugar. Kasi po dadayuhon po ini kang mga tao. Lalo na po na-feature siya ngunyan sa social media. Bako sana po sa samuya na page, sa LGU page. But dakulon din po ang nag-feature ka ini sa iba-iba po nindang mga accounts po in terms po kang sa iba-ibang platforms para po sa social media. Makukuha ang Blue Roses Garden sa Plaza Escudero, pier site kan Barangay Sentral, Kasiguran, Sorsogon. May mga nagbabantay man sa lugar, ngani masunod ang pigpapautob na protocol sa garden. Sa gabos po na mga nagbabalak magpasirig po sa Kasiguran, so imbitado po kamo. Sa ngunyan wala po siyang bayad, but later siguro tabi mangungulekta kami for entrance fee for the maintenance lang po kang sa tuya na tourist. Plano man kan lokal na gobyerno na malagan maning Blue Roses ang imahe ni Our Lady of the Most Holy Rosary na makukuaman sa Sindang Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.